Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага актәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылеит Тҟәарчал ақыҭан инхоз арԥарцәа. Ари ақыҭаҿы хазы иҟоу агәыԥ ахьеиҿкаамыз азы, дара реиҳараҩык еибашьуан Мрагыларахьтәи афронт иаҵанакуаз еиуеиԥшым агәыԥқәа рҟны. Иҟан Мраҭашәарахьтәи афронт аҿы еибашьуазгьы. Афырхаҵареи агәымшәареи аарԥшуа Тҟәарчал ақыҭа иалиааз аибашьцәа рхы рыладырхәхьан ажәыларақәа маҷымкәа. Аибашьраҿы иҭахеит 16-ҩык афырхацәа, урҭ рахьтә фҩык иранашьоуп Леон иорден, 10-ҩык агәымшәаразы амедал. Ҳәарада, ақыҭауаа ргәы иалан 25 шықәса рыҩныҵҟа аибашьцәа фырхацәа рыхьӡ зҳәо абаҟа аргылара ахьрылымшацыз. Аиааира амшныҳәа аламҭалазы ари азҵаара ӡбан Жәлар реизара адепутат Омар Џьынџьал ицхыраарала. Абаҟа аадыртит аибашьраан иҭахаз Леон иорден занашьоу Аслан Џьапуа иашьеиԥацәа. Араҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылаз ирҳәон аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡ хьтәы нбанла ҳҭоурых адаҟьақәа ишырныло. Ари ақыҭа иалҵхьеит ирацәаҩны, Аԥсны акәым, уи анҭыҵгьы зыхьӡ нагоу ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ари абаҟа зыхьӡ ану 16-ҩык Тҟәарчал ақыҭа арԥарацәа. Ари ақыҭаҿ ишьҭыԥрааз авертолиот декабр 14, 1992 шықәса рзы Лаҭа ақыҭан ҳхәыҷқәа реиҵәахә ахькыдшәаз, абраҟа игылоуп урҭ рбаҟагьы. Иахьа иаатит даҽа баҟакгьы. Ахаҳә хаҳәуп, агәалашәара ыҟазароуп агәаҿы, агәалашәара ыҟазароуп ҳаусқәа зегьы рҿы. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәоит ари абаҟа аартра зџьабаа ду апарламент адепутат Омар Кока-иԥа Џьынџьал. Шәарҭ езегь-зегьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аринахыс ҳиааирақәа зегьы аҭынч ԥсҭазаара иазкызааит. 16-ҩык аҵеицәа ақыҭа иалҵыз аибашьра дуӡӡа иҭаханы, иахьа ргәалашәара мыӡкәа иҟалаандаз ҳәа абас ҳгәы хәны иҟаҳҵаз аус нагӡара рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Абри еизаз аҿар абарҭ рзыҳәаноуп, абри ргәалашәарц, абри рдырырц, абри рыхьӡ камшәарц азыҳәаны иҟаҵоу усуп. Тҟәарчалаа шәхаҵкы, сқыҭа гәакьа, сықалақь фырхаҵа, сыжәлар мыцхә бзиа избо, сара сыхәҭаахь сыҩнашә акызаргьы, зықьҩыла шәыҩнашә ԥаатәуп. Иааиуа аныҳәа шәадныҳәалазаап. Хәҭаа-хәҭаала, ҩнаҭа-ҩнаҭацыԥхьаӡа, шәныҳәаны, шәныԥхьаны, абас аиааира мшқәа шәықәгыларада хьаа шәымамкәан, абас Анцәа шәҟаиҵааит. Иаҳҭахи ҳара анацәа, иҳачҳаит, иҳачҳауеит абарҭ игылаз аҿарацәа. Убырҭ иртәхааит, аԥсуа ида Аԥсны аҳ дамоуааит. Шәныҳәазааит зегьы. Идуӡӡан иҭабуп абри абаҟа аартраҿы аџьабаа адызбалаз зегьы. Абаҟа аартра иалахәыз ашәҭқәа анышьҭарҵа анаҩс, ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит аибашьра иалиааз ашәақәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.